komama bonke abakhoyo seboqala nje. I'm not in the committee or ngithanda nje ukuthi mama siyabulela obukho benu. Hallelujah. Into bana kule weather inje and we know into bana ni busy. Hallelujah. Kunini ka mama nizinto oqalikazizo ekhaya. Hallelujah. Kodwa libone kuhle bana nize malibaka belenkosi for abantu abatsha and for banizova into bana ezisingabantu abatsha sithini apha kuthi. Hallelujah. Because it's easy that we can singaqhathana. Hallelujah. Xa nizi no singalingani age. Hallelujah. Kodwa xa nizipheze ningabantu abatsha lonke kukhona ukuqhathana okuthile ekungakhona xa ngaba kungekho umuntu mdala. Hallelujah. Okhoyo zobona bana no apha urongo lenguku ayenziwa kanje leyo. Hallelujah. Siyabulela ubukho benu liqhubeke nemkhonzo Thixo ndive umama esithi bantu abatsha. Hallelujah. Ebunyanisweni mama I know xa usiza uza une expectation yobana kumele ibe inkonzo yabantu abatsha vele fanele sibe namandla sifanele sibe fresh nje si-enjoy ubukhona bukaThixo. But ke amaxesha amaninzi asibi njalo. Hallelujah. Siyamthandaza uThixo ukuthi asincede singabantu abatsha. Because I always pray for revelation every time because xa umuntu omtsha actually xa umuntu kaThixo you have to umkhonze uThixo ngesambulo nge-revelation. Hallelujah. It must be your prayer. Umncane. Hallelujah. Umncinci ngokwe-age uphakathi sowukholile udala usindisiwe uneminyaka okanye uthanda usindiso. Pray for the revelation ngoba iza kuxaka into kaThixo. Hallelujah. Xa ngabe uhamba nje awuna revelation malibonke belenkosi awazi into yobana why ndisize nkonzweni awazi into yobana lithini izwi ngento kuthiwa yintoni i-fellowship. Lithini izwi nge-fellowship. You just come, pray for a revelation every day. Uthi Nkosi I don't want to do izinto zakho ngoba zisenziwa. Ngoba amaxesha amaninzi siyasindiswa ndithi ufike ukukhala ukhale ufike uzibhuqe phansi abantu ezibhuqa phansi nawe uzibhuqa phansi. You don't know why. Pray for your revelation ngoba uThixo uthembekile to reveal himself to you. Uthembekile uThixo into yobana akwambulele into yobana ungubani kuwe. Ungeva into yobana ungeva mna ndisithi uThixo ungulo wena akwazise umazi wena ngokwakho. Hallelujah. It's my prayer since nasindiswa. Hallelujah. Kwi-age nasindiswa it's my prayer. Hallelujah. Every time we endikhumbuza ubana pray for i-revelation. Pray for isambulo awuzumkhonza uThixo. Insindiso abantu abatsha ndisazongena ezweni ngathi izokubora ngamanye amagama. Uzoyibona ingenavelu, uzoyibona iyindlalo when ungatyhilekelwanga. Ungamcelanga uThixo akutyhilekele ubana ndiye ndasiphakamisa isandla ndathi uyinkosi nomsindisi but ke ngoku sendifuna ukwazi more. Utsho uThixo inkosi sendifuna ukwazi more because I want this joy experience ngabantu abasindisiweyo nam experience. This peace experience ngabantwana bakho fanele nam enjoy ndiyifumane. Whatever Thixo ayibekileyo eBhayibhileni ethi I will tell peace that surpasses all human understanding yeyethu. Fanele uyifune. Akuba ufuna into eziphaphezulu, akuba utsibela into ezikude kunawe, ufuna into one-right kuyo. As a child of God you have a right yokuba ube nejoy. Hallelujah. U-understand ukuthi yintoni endikuyo. uThixo ufuna ndimkhonze njani. Malibona. So insindiso iza kumlandela. Awuzubhoreka mandithi ukufunda iBhayibhile nje kuzovela kube easy. Uthi uyifunda uthi yo malibonke melenkosi uyifunda iBhayibhile because now awuyifundi ngoba ufunda ongathi ufunda novel. Uyifunda unento ethi inkosi ngisazoyifunda iBhayibhile ndicela isambulo. Hallelujah. Uzoyifunda into ethi ethi mayicontinue kanti Thixo kunje uthi uzayambula. Hallelujah. So mayibe umthandazo wethu abantu abatsha ngoba uThixo uyasifuna. Hallelujah. We see ukuthi abantu abatsha baphila njani ngaphandle. Hallelujah. uThixo actually inumber eninzi phangaphandle to be honest. Hallelujah. Abantu abatsha if you can go kwithaveni zonke zalapha ePhalaPaki andabani ngothokoza nawo uya nje kwithaveni sokugcwala abantu abathi bathe ipati ezikhoyo kugcwala abantu abathi bathe sibambalwa apha endlini yenkosi than outside.
So ifuna ngokulanto ba thina sesikhona simcela uThixo inkosi reveal masiphile, let us be this light. Masibe ngulomzi ithi izulu lenkosi singumzi omekhe kwentaba. Aba babhubhayo phandle fanele babone thina mabonke abantu si reflect imfundiso. Bangayiphuthaphutha singa end up sesifana nabo. Hallelujah. Sizofana nabo because sometimes mabonke abantu lenkosi sithenga endaweni eyi-one kodwa because of imfundiso izosenza uba singasesinxiba into ezifanayo. Hallelujah. Sebenxibe le same jacket nam ndinxibe le same jacket kodwa izoba khona i-glory of God and ubungcwele obuzotsho uba lona ngumntana kaThixo so that babuye our pride abana babuye mabeze kuNkulunkulu, not beze enkonzweni, not beze kwindisi, beze kuYesu basindiswe. Hallelujah. So into endifuna ukudluthisela ngemezulu ukuthi pray for revelation every day. Uba umangcwele sakukhumbuza kuthandaza inkosi ngicela isambulu ndambulele Holy Spirit ndambulele ukuthi ufuna ndenzeni namhlanje. Hallelujah. Usuku lami lufuna libe njani. Mabonke Nkosi. I don't think ngizoba mude. Mabonke Nkosi. Andiyadi umuntu uthetha kakhulu. Ngendaba ngokomvela I'm not ndinentloni. Hallelujah. Ngibona ndiphapha nje mina apha abantu endikhule nabo nabantu aziyo bangakuba hayibo. Hallelujah. Andingomntu but bayithe uthi ndathi nakufika emsindisweni ndafike ndalihlanya. Hallelujah. So ayikho enye indawo endienjoya kuyo maloka Nkosi ndi-enjoya apha noba ndiyazula noba ndenzani I'm expressing my joy and ukubulela uNkulunkulu usindise mina maloka Nkosi kuba bonke abantu into lebendiyenzile because before ndisindiswe bendingenzi akho nto bendiyenzela uNkulunkulu ukuzincamezela uNkulunkulu. Instead I was going deeper and deeper esonweni kodwa uThixo wathi ndisadada zinjalo wandindibula maloka Nkosi. So that is why ndiyinqoma ndinombulela uThixo ndithi Nkosi ndiyabulela because ayonto bokuthiwa bendiyifuna sikhule imfundiso into ekhoyo ezilalini yethu. Hallelujah. Simane sisiwa laa nto okudlala singabantwana maloka Nkosi. Kodwa wathi wafika isambulu yaqala itshenji yakhona ndaba ngathi ndamthanda uThixo. Ukubona umthanda uThixo andazi nda-explode but umthanda uThixo uqoma uyamthanda uThixo. Hallelujah. Uthi umayingcwele wandinceda noThixo ukuthi ndifike kwelo zinga lokuthi ndiyamthanda uThixo and ndiyamoyika maloka Nkosi. So zinamazwi a-few kodwa siwafunda eziba ndiqhubeka ndithetha. Hallelujah. Umoya Oyingcwele endinceda. Ndifuna sithetha ngendaba yebantu abatsha. Ndithe xa ndithola i-invite kwafika entliziyweni yam I think into ibihleli I don't know when maloka Nkosi because even naSunday ndiye ndalantuka ndadumisa ngezo vesi. Hallelujah. I-heading I think sisihloko nje endisiphe whatever that I'm going to be speaking under ukuthi ndithe nje remain. I think uThixo umoya Oyingcwele ufuna ukuthi today uthi remain a worshipper but mina ngithe remain a true worshipper in brackets. Hallelujah. Remain a worshipper. Malibonke Nkosi. Amen. And ndiyakhuleka and ndiyameditator during the week ndisemsebenzini ukuthi Nkosi what do you mean? Hallelujah. Ngoba ezinye izinto nje ziyadropha emoyeni uyazidropha enhliziyweni zethu kodwa uzibuza uba Nkosi uthini ke ngoku. Hallelujah. When uthi let us remain true worshippers or let us remain because we are worshippers. Malibonke Nkosi. Let us remain worshippers. Malibonke Nkosi. First of all fanele ucacele zimntana kaThixo into yobana the reason uThixo ekudalile. Hallelujah. Asazi into yobana actually ayikho iminyaka malibonke Nkosi eyayikhona before uThixo edala umuntu because uNkulunkulu bekhona. Hallelujah. Before indalo uThixo bekhona. Before indalo bekungekho xesha bekungekho nyaka bekungekho day and night. It was just uNkulunkulu nengelosi bakhe.
Hallelujah. Before indalo uNkulunkulu bezihlalele apha vele khona ezulwini, I believe nengeniso zakhe zimdumisa. Hallelujah. Ezihlelele worshipper every second. It is because they are still worshiping him even now. So wadala ke badala konke nje manisiva kuGenesis. Then after dalile uthi ke wena masenze umuntu ngokomfanekiso. Hallelujah. Ndidla ngokuthi uyiThixo xa edala umuntu, andidli ngokuthi ilizwi. Xa edala umuntu uThixo uthi masidale umuntu ngokomfanekiso asifuze. So zikhona ingelo sine ziyamdumisa each and every day. Kusho ukuthi uNkulunkulu xa edala umuntu emdala ukuthi abe worship, uNkulunkulu engadingi indumiso, because indumiso uyazithola kube sazithola namhlanje. Ngathini akekho desperate for our worship. Hallelujah. Because uyazidinga, uyazithola. Kodwa xa edala umuntu, umdala umuntu abe yi-worshipper. Xa ngabe usindisiwe uba yi-worshipper of God. Malibonke abanye Nkosi. Then ube some-worshipper. Uqala uThixo kwenza ube yi-worshipper. After that uyenza lento yiyo. Malibonke abanye Nkosi. Siyamdumisa uThixo ngoba singabadumisi, singabanquli bakaThixo. uThixo sidale from the beginning into yobana simnqule. Hallelujah. So we have to worship him because singiloo nto ayonto kuthiwa siyayinikwa. Malibonke abanye Nkosi. Ayonto kuthiwa okay thatha lo percent uzodumisa nansi yakho iphatha ukudumisa. Uyiloo nto uThixo kudalela uba ube ngumnquli wakhe. Hallelujah. So ke njengoba sikhona emhlabeni, we know iBhayibheli ukuthi okay wabekwa kuAdam noEve eEdeni, yafika inyoka yabanukuhla. Malibonke abanye Nkosi. Baqala bona. Hallelujah. If you think about it, uAdam noEve abenza xa ucinga wena ngengqondo yomuntu abenzanga isono kakhulu babulala. Hallelujah. Or ezono thina sicinga uba zilapha ngaphandle benze ini. But into yabakhuphe entsimini yi-disobedient. Hallelujah. Kuthiwe bangadli badla. And I think ndandingcoka nozanele endlini sithi mna ukumamela uThixo, to obey, because eligama lithi obedient or obedient liphuma ku-obey. Ize kuthiwa obedient or obedient ufanele obey. Hallelujah. Ubonakala ngoba uthi obey. Abenzanga nto ngathi abenzanga into ongacinga uba uyiwo, but because of benza into okuchazwa ngabayenze. Hallelujah. Sizoba xa sesicacisa apha into yobana what is to worship, ukuthi obedient, to be obedient uNkulunkulu kubaluleke kanjani. Hallelujah. Into abakhuphe ezulu kulantsimi yaseEdeni ukwenza into ekuthiwa bangayenzi yinto eyabakhupha. Hallelujah. Benza uThixo uthe ningadli. Ndidla ngokuthi I don't think uNkulunkulu ibe very important. Esasiqhama la fruit ibingekho important kangako uNkulunkulu. It was not about the fruit. Let me put it that way. It was not about the fruit, but it was about Adam noEve bethobela besenza intando kaNkulunkulu. Malibonke abanye Nkosi. Ifruit yona I don't think ibinento yokwenza. Kodwa uNkulunkulu befuna baqonda bana ningadli xa ndithethe kanikwenza anizukwenza na. Yafika inyoka yabanukuhla baphuma ke yaqala ke ngoku iposition yabo. Once baphuma iposition yabo eEden yaqala ke ngokulana baphuma njengoba kusho ukuthi njengoba bengamamelanga bengenzanga intando kaThixo benze intando kaSathane. Of which uSathane ukhona emhlabeni to be worshipped. Malibonke abanye Nkosi. That is why man remain. You have to remain. You are
a worshiper kodwa because sisemhlabeni and isho izwi lenkosi before umuntu edalwa uqale kwaphosa uSathane uSathane waba ne-pride identity waphoswa then ephoswa emhlabeni kwabesele ulantu ezakubephosiwe obese kudalwa sidalwe thina uSathane lapha emhlabeni maloka benkosi so uSathane naye ufuna ukuworship maloka benkosi then the reason why I said remain is because there are so many things abantu bathi ezifuna ukusisusa kwi-identity yethu. We are the worshippers of God. So uSathane ulwela into abana sisuke kwi-position apho uThixo sibeke khona. Into actually asibekwanga siyiyo. Ufuna sisuke siworshiphe yena. Uzoletha everything that you can think of. Uzoletha ukugula. Afune wena ususa amehlo akho kuNkulunkulu. Ujonge ukugula. To complain about isimo is to worship esasimo. Maloka benkosi. Amen. Xa uzoqala ubana uthi uswele uthi yo andinampahla and soqalile so worship because wena ngoku ithemba lapha lisekho uNkulunkulu asekho kuThixo so unewari into abana yo yile jacket ukuphelile nayo uThixo betheni kuwe akathonga ukubana he will provide. Maloka benkosi. Akathonga nayo into abana he will provide. Akathonga ezweni lakhe into abana don't worry about anything, instead pray about everything. Issues when God and abanye kubani kodwa phambi New Testament ukuthi do not worry about anything. Kodwa instead of ubene worry, pray. Ukunika solution. Hallelujah. So the reason why we take off sihlale is because there are so many things ezifuna ukuworship. Okokuqala labantu nje bafuna ubanqule. Masimiyeke because basetshenziswa uSathane ndithi. Abantu nje bafuna ubanqule. Maloka benkosi. Kukhona nje abantu aba-enjoyayo into abana wena ubohohola zemva kwakho. Jesus. Maloka benkosi. Kukho abantu bam-enjoyayo into abana wena awuna-life. I-life yakho ngokubabo. Everything abathi yenza wena uyaphakama uyayenza. Every time we end up without asking God, without nje ukubuza bathixo ngabani ndafuna indiyenze na ngaba sendingumlandeli womuntu na okanye ndingumlandeli wakho. Abantu nje umoya omdaka ubanekela lonto bafuna babanqulwe bafuna uba ngabe uzalele no standing offended and understand uzalele naye ngumuntu unenizwi zakhe naye une-purpose. Hallelujah. Njengoba singokusisisazi nozavela i-purpose zethu azifani. Hallelujah. Andizi ukuthi xa esithi uNkulunkulu mandithathe 3 days bese izalele mathathe 3 days fasting. No. I have to ndibuze uThixo uba ingaba ndingene nolozelo okanye apho funeka ndingene ndodo noba yi-prayer partner noba yintoni kukho izinto nje uThixo afuna uzenze wena. So akumelanga ubona xa ngaba uzanele ethe no andizuyenza loo nto ndibe offended because umamela kuThixo. Hallelujah. And if uNkulunkulu ebefuna uzalele bekhona ebezomconfirma uzalele andithi. Hallelujah. So okokuqala nditshilo ngathi abantu bafuna sibanqule. Hallelujah. You have to be careful. You have mthande umuntu, respect a person, but lumkelwe ukuworship. Malonke benkosi. Lumkela ukuadorize umuntu. Angala noba abantu ngabantu abanye futhi abafuna loo nto ubana ba-adalize uthintini but uzibona sokulo meko ufumana somthanda kakhulu umuntu whereby hayi noba kuthethane ngaye uyalwa uyamdifenda uyathini apha kwandirongo into yenza laa mntu maloka benkosi. Uyaqala ke ngokuyethi you become a worshipper of that person. Masilumkele. Hallelujah. Ukuthi abantu, but let's pray. Umnandi uhle bangcwele especially siyouth kanje sisebancinci ndithi
Ndicela uthekele ixesha. Sisebaninzi andikafundileyo. 43, okay, fine. Right, as bazi bancinci ukuba nebantu ojonga kubo ube nabantu othi yhu yazini umpho unale nto okanye wenza le degree wathi. Kumnandi ukubona ezo zinto ezinjalo, ayonto imbi leyo. uNkulunkulu into usiphakamisela into yobana sikwazi into yobana silantuke si-encourage bayi yabo ngempilo zethu. Kodwa lumkela into yobana uzifumanise ukuba sowuqaba ngoku awusafuni nini. Malibagaba lenkosi nakwi-social media bazalwane silumkele into yobana yabona kwi-Instagram ufuna ukuthi follow what ufuna silumkele laa nto yobana ufuna sekukhona lo mntu sowuqaba umfollow okokoko ufuna ukulandela uyamstoka ngoku. Malibagaba lenkosi. Hallelujah. Somstoka ngoku sofuna ukwazi anything. Nezo zinto ezincinci ezo. Kodwa let us be careful because we are the worshippers of God, not of any human being, not of anything actually. Hallelujah. Nditshilo ke lathi abantu bafuna sibangcole izinto. I mean kwenzeka into empilweni yakho like ugula uzofuna ufocuse kuko. Ii-problems zifuna zisinqule, zifuna thina sizibule. Everything enzeka empilweni zethu noba yintoni, uphulwa ngumsebenzi, emsebenzini bakuhlupha, kwenzeka le, kwenzeka ifamily, kwenzeka lena, obhuti bakho, like nje into ezinto ezenzekayo zifuna ushifte ifocus, zifuna usuke to what uThixo into akwenze ube yiyo. Ndicela sifunde kuPsalms 100. Malibonke abalenkosi ngebandizo Psalms 100. Remain a worshipper. Ungavumi. Remain a worshipper. Verse? I think if you all about this one. Okay, verse 1 and verse 1 and verse 2. And 3. Let's see from that. Psalms 100, verse 1. Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. 3. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Amen. I think uzofunda usasibonga lexesha eziningi. Kodwa ngithanda uverse 3, ngithanda yonke la chapter. Hallelujah. As ufunda every Sunday. Kodwa la verse 3 ethi know. Hallelujah. To be a worship, okay, you are the worshiper of God. But to worship, I think in the black part of it. That's what it definition of a worshiper. It is the person who shows reverence and adoration. I think they understand. Ukuthi ubonisa ukumhlonipha lokho, but amazed about ngalomuntu lo umnqulayo or anything onqulayo. But ke thina sibona uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Kusho ukuthi xa uyi-worshipper you have to uThixo bepha umkele uthi uNkosi mhle asoloko nje kothusa every day. Usoloko nje umangalisiwe nguye. Maye kuba ixesha makuba bikho ixesha empilweni yakho apho uzothi hayi uNkulunkulu engathi so xa uyi-worshipper and umworship uThixo akuzibakho ixesha uthi umbuze Nkosi uphi, because you understand uba uThixo usoloko ekhona. Noba ngaba uvunyelwe kanje ekoneni akwazi ukuthi Nkosi uphi ngoba ukhona. Ngathini usoloko umbuka ubuhle bakhe. I-definition of worship nizicheckele nani. But ke ngoku apha ukuba to worship God you have to know him. Malibonke abalenkosi. Umazi njani? Umazi ngoba anjose mamkela uYesu sonke.
kodwa simamkele njani? Simamkele ngokukholwa. You have to believe, ukholwe into yobana uyinkosi yamakhosi and uyaphila. Makubangabele nkosi, funeka umazi uyaphila. Akuthethwa abanye ogoda banqola abanye bangcwatywa bade bathi bashumayeli ungaye engcwabeni likabanibani ungafika amathambo ekhona, uye engcwabeni likabanibani ungafika amathambo ekhona, but lo wethu uyaphila. Asimcompare because we cannot compare, because even now bayabanqula phaya babedalwe nguye bajika baba ngaba bantu sithi thina bafuna ukhonza, because abo bantu banqula phaya baye bajika babedalwe nguThixo but bajika bafuna ngokubona ukukhonzwa ngabantu. Alonke balenkosi, that is why bezi izithixo. Hallelujah. So owethu uyaphila ngoba nguye odale konke, amadolo ungaqubuda kuye, the kings and kingdoms ziqubuda kuye. Alonke balenkosi, even nabo bathixo baqubuda, every knee shall bow. Uyinkosi yamakhosi, fanele uyazi loo nto uba ukhonza uThixo omkhulu ngaphezu kwabo boThixo. Ayikho umuntu oThixo ongcono ngaphezu kwalo Thixo omkhonzayo. Hallelujah. You have to, xa ngaba ungumnquli kaThixo, xa ngaba uyiworshipper, fanele ungabi nayo enye option. Ngoba into esibethayo bazalwane singamuvi necebo likaThixo is because we are still having i-options. Unento ethi xa ngaba lingalungi ndisenoya phaya, isibetha apho kwingxaki. Funeka ungabi nayo into option ukuthi inkosi uba ndiyafa mandife. Uba ngaba noba bangenza abantu bathi amacebo afumaneka phi, andizuya. Uba ngaba lixesha lam uba ndife ngoba ndingayiyanga apha bandikhomba khona, kungcono ndife. Xa uyiworshipha kaThixo awunalo elinye ithemba. Hallelujah. Nguye kuphela ithemba lakho. Awunalo enye into, malibagabela nkosi. Ayikho enye indawo okhala kuyo. Before ukhale ebantwini uqala ukhale kuye. Before ucomplain ebantwini uqala ucomplaine kuye. You can complain to God. Malibagabela nkosi. When you are a worshipper, uthi nkosi, I don't understand. Malibagabela nkosi, ndixakene nento andazi kwenzakalani. Siya emthandazweni ufika ulile. Uwedwa ungakho nto bakubonayo. Abantu bakubona udumisa kumnandi kanti uyableeda ngaphakathi. But uye kuthi inkosi, inhliziyo yami ibuhlungu. Andazi uba kukwenzekeni. Ndidlula kule nto, and I know Thixo ukuba uDavid uthi though I walk through, kodwa I feel Thixo into engathi ngizophelela apha. Ngicela ukuthi inkosi, ndifile ngathi ngizophelela kulo mlilo. I know into yobana bangene emlilweni zange batshe, kodwa mna I feel like ndizophelela apha emlilweni bawo ndincede. Malibagabela nkosi, it's when you are his true worshipper. Apho ungenayo any option. To be a true worshipper, ufanele uzilahlele kuThixo. Hallelujah. Bantu abatsha, let us learn ukuzilahlela kuThixo. Ukukhonza uThixo masingakwenzi ngathi kukwe-agency. Mayisuke ukuthi ezingqondweni loo. Makasincede uThixo. Oh my God. Makasincede uThixo ngoba singamkhonzi uThixo ongathi liyasho ntheqeleni masithanazele for i-revelation. Kubuhlungu bazalwane ukhonza uhambe nabantu but anikho kwi-same page. It's painful. You can feel it. You can feel it in our services. You can feel like nje sicula kuhlabelele ukuba yo. Not because of ungcono. Akho mntu ungcono. Kodwa because of wena ukwazile into yobana uye emadolweni uThixo ngicela revelation. And nawe ungayithola. Xa unoya kuthi inkosi ngicela ndibe reveal more kum. Bantu abatsha masincede uThixo. Masisuke nekukhonzela uThixo for so long. I don't understand uba ndingayibeka njani. Unje.
masekwenza into zikaThixo nje sizoba sengxakini, ngoba into ezakwenzeka kuzokwenzeka izimanga endlini yenkosi sikhona sijamile, zisenziwa kwasithi bantu abatsha. Haleluya. Zizokwenziwa kwasithi because simkhonza uThixo nje. When you're a true worshipper, uyadlula ukuba yi-church goer. Uyadlula ukuba u-church goer. But okay, sasindiswa mhlawumbe umenyiwe okanye kwenzakalani. But ngicela uThixo ukuthi inkosi ndifuna ukudlula ke ngoku. Ndifuna ukudlula sendifuna i-promotion. Ngicela i-promotion kuNkulunkulu. Yithi inkosi I'm ready ukuba ndinyukele kwelinye inqanaba because ndiyakufuna. uNkulunkulu ukwazi more than when you switch. Njengoba uzawuthi wena I'm ready, uzobe kwazi uba uready. Uzobe qala wajonga inhliziyo yakho. Haleluya. uThixo wethu akajongi umilebe yethu ethethayo ngoku. Uthi jonga inhliziyo yakho into yobana okay, njengoba uzalile sithi ndinqanele wena, sendidinga wena bawo, satsho sicula loo ngoma sithi inkosi sendidinga wena. Uyadlula emilebeni ngoba uya-understand ubana baninzi, i-lip service ininzi kakhulu ebandleni. I-lip service ininzi, baninzi abantu bakholwayo phandle. Wonke umntu yona ungafika ebantwini uthi uyasafisa namamkeli yasibaqoba sasindiswa kudala thi ungekaveli. Malogama lenkosi. Kodwa uThixo uyadlula kwimilomo othethayo ngoba ithi izwi lenkosi yabona laba azothandinazi ithi izwi lenkosi bazobe besithi kasiphilisa sisenza le egameni lakho. Bebesebenza i-lip service, beyuza igama lakhe because at the mention of his name all knees shall bow. Xa usithi in the name of Jesus phila, uzophila because you are using the name of Jesus. Hayi because of ungcwele, hayi because of uhamba kakuhle noNkulunkulu. Because you are using his name. Umuntu uzawuthi banibani phila in the name of Jesus Christ, aphile umuntu. Ayithi loo nto sowungcwele ke ngoku, ayithi loo nto ngaphezulu kwabantu because of ubeke isandla empilo waphila. It's because uYesu uThixo uhlonipha igama lakhe, uhlonipha izwi lakhe. Ithi izwi lenkosi ulithatha walibeka phezulu igama lakhe nezwi lakhe. When ethe into uzayenza uzawuyenza, uyanibala. When it comes the way igama lakhe alibeke phezulu, uyanibala ngawe. Once umenshine igama lakhe, uhlonipha izwi lakhe negama lakhe, wena kubeke emva athi hayi ndizawudila naye emva ke ukulona. That is why bazawuthi besiphilisa senzani athi andinaza mbani, bazawulahlela ezikweni lomlilo because they were just using the name of Jesus. Bengaphili. So xa uyi-worshipper uyadlula ekuthetheni, but you worship, you do what you are. Malibongama lenkosi. Uphila ubungcwele. And mina I think uThixo asinceda phakathi kwethu. Haleluya. Kube khona umuntu uThixo azomrevelela azosifundisa into yobana yintoni ubungcwele. Sihlale singabantu abatsha asifundise. Ngoba when it comes to ubungcwele abantu abatsha siyaxakeka. Sizofundisa into yobana when it comes to ubungcwele yintoni. Siyayiva umjolo. Yes, ukuphila impilo engcwele ungajoli, ukuphila uhlala ungajoli. Kuphila impilo engcwele. Kodwa ayiyo kuphela. Andizuhlala ndingajoli kanti andithuki, andihlebi, andinamona. Ayisabalo laa mjolo. It's nothing. Leyo mjolo. Into uThixo into azandijaja kuyo leba ndihleba, ndinomona, ndigxeka, akho kwamntu wenza into entle kum, wonke umntu urongo. Kutheni? Ndiyaqonda ngoku xa ngaba usoloko wena ugxeka. Ngoba uma sezibeke kweyiphi iposition, uzibeke kula position usana nawe kuyo, uyaziphakamisa enduzolahlwa. Malwegama lenkosi. So ndifuna uthi basincede ukuthi avuse one of us azosithisha ngobungcwele, ingasiphume phaa kuthi sinesingabantu abatsha. Haleluya. Sizoyazi into yobana yintoni ubungcwele ezomuntu omtsha. Okay, to be a true worshipper, ndicela zeni xa nifika endlini andiphathanga nantuka, but ke hopefully nizoyibamba nifunde uMatthew ne uyayicacisa into yobana i-worship, to be a worshipper kokunye uMatthew 4:10. Niphinde nifunde noJohn nebekhona phaya ukuthi the true worshippers will worship him in truth and in spirit.
So you have to be filled by the power of the Holy Spirit in order to worship God. Hallelujah. Masimcelele bazalwana ndiyaphinda nditsho ndithi bantu batsha mceleni umoya oyingcwele. Awuzukhona ukhonza umzalwane umkele uyesu ungenawo umoya oyingcwele. Mcela umoya oyingcwele. I have this many years and boasting a year. I will never boast years because I know that ukuthi imfundiso is not about years, it's about ukwenziwa nguThixo. Ndineminyaka ndisindisiwe. Kodwa even each and every day ndilungisa ndisemsebenzini ndithi Holy Spirit fill my heart, fill my mind, fill everything. Moya oyingcwele ndigcwalise every day. So nawe mzalwane fanele umcele umoya oyingcwele. Awuzukwazi. Izawubhida imfundiso. Izawubhora imfundiso uzohamba uye emashibhini uzohamba uye ezirhoxweni ucinga uba kukho into engcwele phaya. Engakwenzi into yobana uyi-enjoye i-life. Awuzuyi-enjoye i-life. uYesu is a life. So you have to uthi moya oyingcwele ndifuna mandithi funa imfundiso nako konke kukuyo kuyi-package. Awuzufuna into ethile uye kwinto ethile. Imfundiso yi-package. Malibonke abantu. So I think senza mgqiba ngoku. To be a worshipper, how to worship. To be a worshipper, ukumworship uThixo, you have to show gratitude kuye. Fanele umbonge, mbulela uYehova, mbulela uThixo, bulela, be grateful. Hallelujah. Mbulele. Nabubona izinto azilungi for this moment. Kakade kwakhiwa wena. Babezizawulunga bungazukwazi. Bayonke into ibizwa bamthebelele bungazukwazi. Hallelujah. Buzoenda bazawuncoma wena uthi hayi yiletha uba ndipasile nje because of bendingalali cross night. No, upasile cross night but ubanethe cross night. Hayi ngomoya oyingcwele. So you have to give thanks to God, be grateful. Mboni mncome satsho mbulele ngako konke akunike yona. To worship God, to be a true worshipper, fanele sacrifice. I think one izinto esendizithethile lapha ndithethile nge-sacrifice. Ukuthi fanele usacrifice masincameni bantu abatsha. Masincameni. I know i-friends nako konke kubonakala ngathi bayaphila. To be honest, now uyabona akuphilwa. Hallelujah, akuphilwa at all. Ncama, ngokuba khona ezincamayo. Ncama elaa xesha uchitha kuFacebook, nakuWhatsApp, nakutontoti. I prefer, if nihlapha kwi-Wi-Fi bazalwane, I prefer niye ku-YouTube. Yabona u-YouTube you can search i-podcast ethetha ngento zikaThixo, you listen. Abantu bethetha mhlawumbe ngetopic ethile, you listen intshumayelo. Ne? I can recommend that because you listen. It's like you're reading a book. Hallelujah. Izinto ezikanje, you listen to uba wakheke. Kodwa to scroll and scroll Facebook ugqinga lo ukanye abanye xa usiyascrolla ugqinga lo ayizukunceda bazalwane. Omnye athuka ngapha xa uthi uyascrolla omnye ufunda ivesi xa usithi uyascrolla omnye ayizukunceda. Even nakuFacebook you have to uye kuma-settings bakhona or to check ufollowersha abanye. Ne? Abo ungafuni ubona into bayazi bayathuka kakhulu. Ukhona umutha, uyamutha, enzobe ungaboni. Malibonke Nkosi. So that wenza ntoni uzama ingqondo yakho ingabi cluttered. Facebook can be, uFacebook futhi worse. Malibonke Nkosi. Because abona pha kudlala kuzo andikho ke ku-Twitter zandingeke ku-Twitter ndimazi. Hallelujah. Sendisitsho nje general izinto eziqalileyo ngoku. Sacrifice your time. Ungahlali kakhulu ku-social media. Malibonke Nkosi. Into ezingakhiyo manditsho. Ungahlali kakhulu into ezingakhiyo because you want to grow. You want to be a sacrificer. Ukuza kule ndawo ya-sacrifice ukuzokhonza uThixo. Hallelujah. I-holy life benditshilo, I think we need isuku nje le-holy life ukuthi what is uphila impilo engcwele. I-repentance, ukuguquka. Masiguquke embangcwele. Andaba kuguquka asi-repent because of sonile. If you can read in the Bible, oMoses abantu bebeguquka, oJeremiya abaprofethi bebeguquka bengonanga kone ination. Kodwa athi ndiyaguquka. Now you have to repent
repent for your family. If you don't understand don't kneel, just repent for my family, repent for the community. Which in course, so that you can forgive them. Now we are calling you, hallelujah, all of this on. Humble hearted, but Tobeka solo kugxeka hallelujah. Actually ithi iBhayibhile zibone wena ungomncindi. Ithi iBhayibhile ithi zibone wena ungomncindi. Susuzikhukhumeza. Hallelujah. Amen. Instead zehlisa malonga belenkosi. Mayibe nguwo sevayo. Ungafuni useva malonga belenkosi. Because especially abantu batsho let us be servants. Maseveni. Hallelujah. Masekumandi into yobana siseve. Even lapha enkonzweni check into enganceda kuyo. Buza. Hallelujah lapha kum. If you want to know it's not kwenziwani kuthiwani I will ndizakuxelela apho into engingakhona ukuxelela kuzo but engingakhona iyo ndizokureferela. Hallelujah. Check amehlo akho makathi ezinto omtsha. Hallelujah. So that sikhuleni sikhuleni macala onke. Hallelujah. Humble heart and obedience benchilo. You cannot worship God without without obeying. Because you have to. Mthande lithanda izwi lakhe. Njengoba benjiba sometimes ukufunde kukhona books la eBhayibheli uyazifunda but awuva nix. Like obani izililo. Malibonga belenkosi. Uthi uyeva ezincwadi nje uma andikuzothanda but enjoy, read. Izokwenza isense yini. Hallelujah. Read the Bible. Have faith. To be a worshiper, you have to have faith. Ngoba into zikaNkulunkulu zenziwa ngokhokholo. Simkhonza uThixo ngoba sikholwa. So if uzoba a-worshiper of God but you don't believe, you don't have faith, uba athaze uzokwenza. Pray. You worship God by praying. Hallelujah. Spend time with Him. Malonga balenkosi. So bangcwele koko bekekile. I think more but because of time the second is but because of time I think mandime up. Hallelujah. But ukuhleli nje into abana ndizothi into abana remain. Ungavumi as ba umntana kaThixo. As I think sister linamandla mama undabisa le uqhaza igama linamandla. Hallelujah. Uchilo that day I think last week wathi xa ungumntana kaThixo xa zingakufumana ngezinto xa usaqala ukusindiswa sizokuthola in between or sizokuthola later. So xa ungumntana kaThixo uzokwehlelwa zizinto mabakankosi. Sometimes uzibuza uba hayi then kubani awenzanga nto kubani. It's because there is a kingdom that you are fighting with. Once usindiswe you are in another kingdom. So a kingdom isakufuna because yayazi into yobana ngoku kule kingdom une-weapons to fight. That is why you have to remain. Hallelujah. Noba ungafika ifika yazi into ezisuka kwisitha isatha usebenza izinto ze-moment ngoba uyayazi into yobana wakubetha ngale wakuthi uzosheshe kanti into edlulayo uzokuthini. Uyabona xa uthatha ithoyi yenyoka akuthi umntu ubaleke no, inyoka ifile ayizukulimaza. Ufuna ngeli xesha use-vulnerable, ngeli xesha uka-understand into zikaThixo. Hallelujah. akuthi enza usheshe uhlehle. No, sovuma. Remain. It is lenkosi hlalani kum. Hallelujah. Hlalani kum nami ngihlale kum. To be a worshipper of God, you have to remain. Hallelujah. So bangcwele bendigamazi nje bendifuna siqinisane ezibana umongcwele ngithela kule ndawo ngithetha ngakum. Hallelujah. Ukuthi uNkulunkulu makasincede sihlaleni masingayivizitheli indaba yokuworship uNkulunkulu. Into yethu siyinto esiyiyo sinjalo. Hallelujah. Noba ngaba ingqondo yakho noba isituation okuyo noba into odlula kuzo ngokuzingaqela otherwise nobana hayi wena
remain. You are a worship of God. You were created for that. Just imagine nje ukuthi ndifuna ucreator abantu abazondidumisa. Umsebenzi wakho nje udumisa uThixo, ukumnqula uThixo. Hayi kuba uthini. Yabona njengoba ubeka izandla abantu usebenza uthini unqanda namadimoni ngapha. Say the extra as when ubizelwe to worship. Worship him. Stay, hlala kuye, bambelela kuye, mamele, pray. Uzombona uNkulunkulu ukuthi uzokwenza empilweni yakho. Hallelujah. Ezinye izinto azizokwenzeka ngoba ukhala usithini. Zizokwenza nje ukuthi Nkosi, you are still God. Even in this chaos entoliyenzeka. Udla ngokuthi umunye umfundisi upastor kaye athi uSathane uzozizwa izinto uzokwenza ubone izinto ezenzekayo kanti azenzeki. Yabona izinto wena ucinga uyagula awuguli. Wena ucinga uyahlupheka awuhlupheki. Zizinto ezingathi ziyenzeka zenzeki. You are blessed. You are healed. You have everything. It is because uJehova ngubelusi wami andisweli lutho. Ithe English, I have everything I need. So when you are worship of God, when you worship God, you understand about I have everything. I have everything because of the umuntu uThixo andenze nangu. Inkosi ndisikene. Amen.